poriskar khe sapai cholai tongo yakung rok. Chwng mungsa khibiya, thung chanai. Naidi. Kwchak wngkha. Chikon chikon bokong tongma rok thwijaknai kho. Nai tongdi norok. Suru poriskar khaimani khai belai ang je khaimani. Leg piece kari rwna swkang. Omo hai khe thung chikon chikon piece khaina laigra chwng. Cholo tongo. Piece choli tongo, piece. Piece khai lebi gana nang tabuk. Tei chini piece khaimani paila ha, tei bisi kwrwi kha. O yakung rok khe alada khe sungnai. Bahani baha alada khe sungnai. Paila chini omo, tak chwng omono kaham khe wash khai laigra. Yang ni tongo 2 number. Chakni. Ta chabai disi, khibi rwdi. Chwng khibi rwbai laha. Bubuk subuk rok. Ni mui sugui ready. Desi style khe sungnai tabok. Ani mui sungjaknai mosola. Sotwi, dhania gura, jira gura, ang jira gura kisa kom naha, asta no use khainai ba. Omo khe meat masala, omo khe garam masala, omo khe song, je jani jaga o se. Dhania naha, omo last e rwnai dhania. Omo khe aro tongo rosun, hasing, tei moso kwthwi use khaisini ang tini. Moso gura rok se use khlaiya. Omono ek loge ang paste khainai thungno tei piyaj kisa. Phaidi hwnkhe chwng paste khaina laigra. Chwng tak omono mixer o thangwi mix omo khlaigra, paste khlaigra nang. Ang hasingno rohoro. Ang haikhe thungno rogwi tabuk paste khaigra do. Mix khai bai laha, phaidi hwnkhe chwng tak omono thung ek loge khe mix khai laigra mui bai. Ready? Chwng mix khaimani. Tabuk rwnai piyaj. Tabuk chini o mosola tongmani, mosola tongmani chwng nai naidi, bono thung rwbainai, thung rwbainai. Piyaj tei kisa tongkha, bono bo rwi rwnai. Thok rwnai, mustard oil, thok rwnai, thok kisa motamuti kaham khe rwnai. Desi tok bole. Chini thok rwmani wngkha. Bui hai chwng aswk map tap rok roi khaimani. Desi style bai aswk map tap chwng siya hai se rwnai se. Hwnkhe tabuk chini oro mosola je rwmani chwng thung rwbai laha. Tei nangmani roi rwbai laha. Tak chwng omono tak thung mix khaina nai. Mix khainani thungno. Naithok khe mix khaina gra nw. Naitong norok. Mix khaibai laha, tabuk sungma digi thanglai sinai. Chalo. Rok ha, naidi. Hor kom khe rwjak, ekdom low flame khe. Boksama pore, chini dang tei kaisa samung tongkho, belai important samung. Bo wngkha khologa nangnai. Bas, kholoi rwkha, ta wait khlainai. Yang tei baisa tongo, yathek rok, kata kuti, ono boksajak. Tei kisa mama di thangna sitwng. Oro waisa bwtwi rok wngkha bai laha. Wow! Kya smell! Belai belai motom motom khe bahai motoi phai tongkha. Wow! Oh. Thungdi kol laigra. Kol bai ha, tak tisa khologwi sunglai pigra nw. Tei kisa hor barwi ma rwlainai, tak bwtwi ramani pore bwtwi rwlai phinai. Kholoi rwlai pigra. Ye. Rwlai pigra nw. Motamuti bwtwi rasa laha. Rana ha bwtwi. Tei sarsa tongkhe chwng twi rwi ma rwsinai. Tei 3 minute hai rok kholoi sunglai pigra, boni pore khe bwtwi rwsinai. Bas, tei 3 minute hai naising laigra. Minute tak kisa nai le pira, kisa sere sere rok khanai tongkha. Tak bwtwi rwsing. Naigra, motamoti wngkha, thok rok saka phaikha. Bukhuk ba haliya bwkha, pura watering, watering tongkhani. Oh, tak ekdom thik. Twi rwlaisinai. Kisa bwtwi kukur chalai masa. Kisa bwtwi kukur chalai si kya. Ani si. Aswk bwtwi kwbang khe bo thokya khanai. Bas, tak mongani rwlai gonai khe hini bono. Bas, kholai ma rwlai phigonai. Bwtwi kisa rang ra thung. Kirano wnglai hasi. Motamoti bwtwi rok bo rang ha, kosa wng ha. Wng ha. Dhoniya kisa rw rwsini tabuk. Saka o. Thung jaga guri rwgwi tabuk sarasa. Hakhe gas off khai rwsini ang, ani omo mo ha. Kholobwi. Bas. Kholobwi rw ha. Tabuk direct gas off. Ang tei omono oro jaga tong rwliya, alka di gari twlang sinai. Oro tongkhe oroni heat bai je bwtwi tongmani thung rai bebenai. Bas, tak omono plate o karigwi chalai sinai ta. Finally, kari twi phila ha. Test khainai gra nwng kaisa. Oh, belai momani hai naidi bahai wngbaikha pura. Omo sing tongsigo, test khainai gra. Thokna belai no. Jotono mai khai rwbaidi. Mai khai rwbaidi jotono. Tei channel subscribe khainani ta pokdi. Naidi bwswk naithok. Hoku hoku wng tongkha. Thokha. Aswkno jotono hambai.